cœur battait. Il battait en elle, à l'intérieur de quelque chose, contre une paroi, tout contre ce sentiment. Il battait dans l'immensité restreinte d'une cage thoracique. En vérité, il pourrait à force de donner des coups, engendrer une fébrile fissure et sortir, s'évader de tout ce qu'il y a en elle et peut-être même voler. Mais il restait, silencieux cœur, mais si envieux. Elle se rompait sur les coups, il s'adonnait de plus en plus belle, emprisonnée, bientôt empoisonnée. Elle sentait passer en elle un poison mortel, il le portait au creux de ses veines. Brisée, elle se mit à pleurer, sans pouvoir s'arrêter, sans rien contrôler, comme une honte ou un péché, peut-être celui d'aimer. Comme du sang précieux. À chaque nouveau coup, une larme perlée, une petite goutte émergeait à la surface d'une eau de couleur rouge. Venait de s'estomper la belle érudite. De son savoir, il ne restait rien. Peut-être son chemin dessiné sur cette poupée de porcelaine, fragile, brisée, une frêle fissure coupable de si grands dégâts, et à la fois d'un petit rien. Il voulait grandir, élargir ses murailles pour pouvoir toucher le ciel, mais elle le retenait en elle. S'évader, mais disparaître. Rester, mais demeurer. Grand dilemme d'une proie, vicieuse, maligne, comme un joujou ou un pantin, retenu par des fils invisibles. Seule, il se souvient tout d'un coup. Elle était seule, mais assez habitée par ses démons pour craindre la solitude. Elle aurait en vrai préféré être seule. Il aurait mieux fallu. Mais les choses sont malicieuses et elles mélangent par mégarde des destins reliés par des pierres précieuses. Sans grand chagrin, de pure inconscience, elle laisse derrière elle des milliers de fragments de porcelaine, ne s'excuse au grand jamais et virevolte dans une innocente éternité. Elle l'avait laissée là, portant en elle cette pierre qui l'a brisée de l'intérieur. Elle se sentait tout aussi lourde que le poids qui l'habitait. Celui-ci rentra par son souffle, glissa dans ses veines, atteignit son cœur. Les coups furent alors plus violents, plus abrupts que la roche, plus limés que l'épée, plus tranchants qu'un guerrier. La douleur ne disparaissait jamais. Elle s'affaiblissait parfois, mais revenait sans cesse. Comme une fatalité. Sûrement celle de t'aimer.